Eranya tahu rombongan bersampai. Abang siapa Eh, ketemu dalam selampe. Siapa tuh bang di samping? Eh, ayam rombongan dan berkorban sampai. Jadi akan bawa rombongan baru pada sampai. Ya iya. Eh bang, Iya. rumah gedongan, rumah Belanda, pagar yang kawat tiangnya besi. Eh. Gua mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Oh, sini kudu permisi. Eh, jadi kudu permisi. Iya bang, permisi bang. Bikin tipnya ada syaratnya bang. Eh, makasih datang di pasar Jumat. Jangan lupa mampir dulu di Keramat Jati. Ayo datang sama rombongan dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Mau diterima dengan senang hati. Eh bang, karena saya makan buah kenari, jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau saya lu datang kemari, apa maksud dan tujuannya? Ini kayak maksud tujuannya. Kalau dibilangin, Eh, ada siang, ada malam, tentu ada bulan, ada matahari. Kalau kita antara neng ini yang di dalam nggak mungkin saya yang merebut datang kemari. Neng apa namanya? Rini. Di sini nomor ini tiga. Ada tiga. Satu, tukang sayur. Sayur. Bener ini. Iya. Iya. Yang kedua, Tukang pecel. Bener ini. tukang pecel. Iya. Yang ketiga, Ini apa namanya? Rina Priani. Yang mana? Tanya cepat hantar lakinya bang. Waduh, Rina apa namanya? Ini mana yang mana? Mana? Mana pengantinnya? Jalan, jalan. Nama bapaknya siapa bang? Nama bapaknya siapa? Oh, Suryadi. Gampang juga ya. Eh bang, Ya, saya makin berkeras bang. berkeras yang lebih kau uli. Eh bang, Ya. Panasan. dari terbang tinggi, kalau udah tinggi jangan ditangkap. Udah selalu datang kemari, tenang Rini, udah ada yang punya. Waduh, udah punya. Tapi lu kagak tahu. Nah, itu gimana itu udah punya? Hajar. Ini aja hajar aja. Gimana itu? Udah kebelet. Eh, benar duri-duri terbangnya tinggi kalau ditangkap bakalan mati. Ini apa? Bukan lupa gua. Ini. Tadi yang sandung ya lupa. Apa nih? Apa nih? Ini gue yang punya. Ya, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Di palang pintu mau ngizinin masuk sebelum beli dulu persyaratannya. Ya, jadi persyaratannya Ada persyaratannya. Memakai masker menjaga jarak. Itu protokol kesehatan. Lagi bener. Lagi bener ya. Bener kan ya? Iya. Obat, obat. Eh bang, Ya. syarat pertama bang. Pertama. Eh bang, Ya. abang emping dari Tangerang, kedipin mata dari menantu. Ya. Pasang kuping biar terang, langgain dulu nih gua punya palang pintu. Waduh. Serem banget lu. Jangankan palang pintu, kereta aku injek dia tahu. Hah? Aduh. Nih lu liatin nih. Udah, Udah, Ki. Eh, nggak salah bang. Iya. Ini anak paling 3 hari 3 malam di dalam masjid. Waduh, pikiran. Kunci. Iya. Anak. Siapa lagi deh? Kayak gua. Apa? Iya. Maju. Udah gatal gua, tolong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek, cek. Sopan. Eh bang, mana juara lu? Ih, buta kali matanya. Ini gua diri di sini. Oh jadi lu juara ya bang? Wah, tuh iya. Eh bang, di sana duduk, di sini duduk, di tengah-tengah itu bang tempe. Ini juga banyak tuh tempe. Sebenarnya lebih abang ngate. Buset lu bang, lu dikata nanya di sini gua mau apa bang? Gua lagi ngiring pengantin perempuan bang. Tuh, Iya. tuh itu. Iya Ya. bang itu. Eh bang, jalan-jalan ke Pulau Cangkir, naik kuda lumping jalannya pelan. Iya. Eh bang, mending lo turun pinggir daripada yang menunggu. Oh berarti bang nyuruh aja minggir bang. Iya, Bang. Bang, mundur-mundur jalannya mundur, kesan mundur aku berlayar. Bang, tetap pindah hari gua nggak bakal mundur, lantaran gua belum bayar. Lantaran lu belum bayar, bang. Bayar bang. Gua juga sama. Kalau belum bayar gua pulang. Bang, pakai berdarah hendak beli bawa pacul pakai bareng-bareng. Ya bang, ini jawara badan kurus kering, tukang pukul, tukang arang. Lah coba itu. Siapa sikat tukang arang. Ini bukan tukang arang, Kenapa? habis kecebur comberan. Eh bang, sebenarnya bang, kalau ngomong jangan terlalu sombong bang. Eh bang, pergi Ya. hutan nyari kerbau, Ya. kerbau udah siapin. Ya. Eh bang, kalau ngomong jangan terlalu sombong, nanti kalau ente ada putar, ada jilat, ada celupin. Ayo ore, ore, mangka diputer. Bang, juara dulunya angkor, sekarang dari tempat pemancingan. Abang kalau jadi juara kudu ikatan, jadi baru cacingan. Wah, iya. badan kita Jang, jadi keangkat. Ada. Ini kamu apa namanya? Rawa burung. Bang, sebentar bang. Rawa burung dulu tempat sunyi bang. Ya. Angkat cengklong main di dalam gua. Ya. Gua takut lantaran jadi berani bang. Ya. Gimana ada pacar gua? Mana pacar lu? Buset, sembarangan lu. Ada bapaknya, jangan. Biarin. Jangan. Sebentar bang, ayah punya pantun buat ibu-ibu ngelempar kondangan nih mari. Oh iya. Beli kemoceng, beli celengan, belinya di warung Kopi bang. Ya. Ibu-ibu yang kondangan goceng, makanya jangan nambah. Ya bang, banyak bang, kasih bang, bang, kenapa pada luntur? Bang, Pak ame Belarang bunga dapat biar ame, Juara mau nyapu. mengadu. Oh iya, ngadu maksudnya. Pegangan, Pegangin. pegangin, udah ganti. Udah. Oh, jangan pisahin, oh. Belum. Eh bang, Woi, asal lu tahu? Iya. Ini anak marah sama sarung santri. Apain? Tinggal orang bawah. Kata jual mobil. Ngapain? Ini nggak salah. Udah nasi katanya. Orang kita mau makan, jangan. Nasi lagi. Mari. Kita yang kalah. Segitu doang. Oh, Setiap itu sebenarnya kayak Oh, ini sini. gua. Mana yang gua? Gondrong. Lu gondrong. Iya, gua juga gondrong. Pendek. Itu mah. Belum Ya, gondrong. Bang. Kemarin 2 hari 2 malam di Ponasem. Ngapain? Diusir bininya. Bang, ya, berani nih gua. Ya, cari orang yang ganteng mata istri. Musuh nggak pernah gua cari, ada musuh gua tangan buat lari. Oh, jadi lu kagak mau lari, Bang? Kagak. Ganteng lu ganteng. Ganteng. Ganteng lu jeli. Kalau nggak mau boleh berani. Eh, Bang, jalan ke orang ya, temen saya pada makan. Udah tampang udah marah. Saya mau bayar ke Ayo, dah. Bang, saudara mau sini coba ya. Kalau hitam jangan mati. Kalau jangan sini jangan mati. Buktiin, buktiin. Bang, jangan sakit bang. Kita bang. Iya. Langsung nih, ribut. Dong gede tolol. Bang, Ayo, gimana? Tenang bang, aduh, masih ada gua bang. Masih ada lu? Iya. Ini cocok sama gua. Ayo. Eh bang, Iya. ayam jaga kandangnya satu, di tabanan gue beli kuaci. Iya. Gua tahu lu jawara nomor satu, Iya. tapi sayang muka lu kayak ketek banci. Ah, ya. Ya, sedang ya. Balan. Aduh. Emang bener di jebanan dibeli kuaci, makanya jangan berisik. Walaupun gua gue ketek banci, tapi bini gua lebih bersih. Iya. Iya. Ada bapak, bilang aja bapak sekarang. Ada bapaknya lu. Eh bang, lu bago gua bago, dapat ikan menjar jadi mati. Lu jago gua jago, mending sekarang kita buktiin. Buktiin? Iya. Eh tak tak tak. Eh tek tek tek. Tok tok tok. Eh pita. Badan lu ketek, muka lu betul. Buset. Gua lagi ayo. Paling bagus. Waduh, bagus ini, Pak. Tiga tuh. Udah nih. Banyak amat nih jagoan. Lama lu. Wah, gimana nih bang? Udah kalah. Udah ada. Kita izin masuk dong. Jadi kita makan lebih makan. Oh iya. Tawa. Mantap. Ayo, dah, ayo lanjut. Bang, Iya. mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Iya. Ayo bangga bukan sembarang bangga, mana tuh yang kayak bang. Aku mantu nih. Waduh. Ayo ini, ayo. Silaturahmi nggak hanya lebaran, kalau perlu setiap hari penuh dengan saudara. Yang liga yang menang aja bersaudara, yang kita jangan terlalu bersaudara. Abang ngajak bayan. Iya, bayan dah. Bilang cabe-cabean. Tapi mahal. Ya bang, ada nasalan bang. Ya, ada bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang. Ayo masuk. Masuk, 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 masuk. Masuk.